Meukru seumangat, rahmat bak Allah, jinoe tapeuhah acara pantôn bak malam hamèh, rakan meutuwah, tabalah kisah, tanyoe lam pantôn. Bak meudang ceungèh, tamèh seuramoe, tapèh keu bajoe, seumantok kaca. Rakan muda, bèk neujak saho, pantôn geutanyoe jinoe tabuka. 95,3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Jalan Sisingamangaraja, nombor 81, Gampông Mulia, Banda Aceh. Selamat malam rakan muda Mega FM, kembali meurumpok ngon lôn Tuan Amun dalam program Pantôn Meugah edisi Rabu 26 Oktober 2022. Rakan muda Mega FM, nibak keuseumpatan malam nyoe lôn tuan bukonlah sidroe, namun teuntèe jih na sidroe pujangga, na sidroe rakan geutanyoe nyang hadir nibak studio untuk geupeungon lôn tuan untuk membacakan pantun dari rakan muda atawa kamoe deungoe, tanyoe deungoe bersama pantun rakan muda nyang bacakan keudroe. Tacuba sapa rakan muda deungon soe nibak keuseumpatan malam nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, deungon soe neupeungon lôn malam nyoe? Nyoe na kheueh nibak malam nyoe dengan Ayah Farhan. Ayah Farhan. Iya. Ayah Farhan, peue haba malam nyoe lé? Alhamdulillah, Tuhan beri malam nyoe sehat. Sehat walafiat. Ya. Posisi mantong di kawasan pat inoe, Batoh, keudeh u Alue Naga atawa di pat? Nyoe di Alue Naga nyang bawa ka Seuleusoe. Seuleusoe deh sementara deh. Jadi ka tapinah inoe nyang bawa ka tapinah tempat ya, nah. Nyo. Ya, karena ke Ya. Di Gampông Lam Pulo. Gampông Lam Pulo. Iya. Teuntèe jih Jalan Sisingamangaraja cit, nah? Ya. Oh, ka beutôi. Berarti toe-toe lah ngon geutanyoe di sinoe. Ya. Syedara geutanyoe kiban di kawasan Lam Pageue? Lam Pageue lagèe haba nyan. Sehat? Alhamdulillah sehat. Sehat deh, ya? Ya. Soe nan, ayah muda? Ayah muda, kata. Ayah muda atau ayah meutuwah? Oh, kon ideh kon na cit syedara geutanyoe kon. Ya. Nyang biasa na di kawasan Lam Pageue. Iya. Jadi, Ayah Farhan kan, nibak malam nyoe geutanyoe teuntèe jih tadeungoe Ya. pantun-pantun dari rakan muda, atawa geutanyoe keudroe tabacakan pantun hasil karangan rakan muda. Ha, nyang na di dalam Facebook atawa nyang ka geukirém bak geutanyoe keunoe kan. Ya, jadi untuk rakan muda Mega FM nyang meuheuet bacakan pantun keudroe teuntèe jih di layanan telepon kamoe di sinoe. 081361545556, rakan muda Mega FM, teuntèe jih jeuet neuteugoe langsung. Ya, meunyoe ka neuteugoe langsung, berarti ka jeuet neubacakan. Ya, kamoe cuba ulangi lom rakan muda di layanan telepon 081361545556. Nyoe meunan, Ayah Farhan? Ya, beutôi. Ka beutôi? Ya, beutôi. Hana peue, sumber suara beutôi ngon mik bacut. Hana mungkin dapeuduek miyueb kan? Ya, beutôi. 95,3 Mega FM Banda Aceh.